রোহিঙ্গার কারণে আমাদের টেকনাফে বৃহৎ সমস্যা তৈরি হয়েছে। বৃহৎ অপরাধের সাথে রোহিঙ্গাদের জড়িততার আমরা সক্রিয়তা আমরা দেখেছি। রোহিঙ্গারা জড়িত রয়েছে বিভিন্ন বড় ধরনের অপরাধে। আমরা টেকনাফ Tóile yiáno aññí kessú Bangladecór nojuwan ókkolóre ar naingari siyasot, political gorédde báiyaindóre ar elómdar báiyaindóre beggúnoré aññí muhátek goijjúm. Éçe bútore honó báiyaindór zodi fúniyoré honó báiyaindór dilor mazé duk ailé onorá Allar waste insaniyot hísafe, aññí yó kolma foijjí de hísafe, aññí yó uggúa Ruáingga hísafe, onorár bái hísafe maf gorí diba. Yiántu aziya ekkán aññí bidiyo fúinni, hás gorí Théknafottú ekkán bidiyo uiththé, zonogone, pablik báiyaindé. Tóile e bidiyogánor babote aññí báiyaindóre kessú hotá hoiyúm. Ar báiyain íne añár bidiyo zodi honó ek báiye fúnile, ar uggúa báiyoré cíyar gorí diba, beggúne fúniyoré ekkána gorí ibirita asílibolla. Honó aziya goittó hoiddé ennó. Ibirita asílibolla. Onorá yó musúlman hísafe, aññí yó musúlman hísafe. Tóile onoráttun ki gorón asé? Tóile onorá ki gorór? Táile onorá sóñço abostát, añára onorá sóñço abostát Bangladec sádin óiye. Tóile é thaimor mazé añárár bafdadaye ki goijjé, añárár maa bóinaine ki goijjé, hondila goríyoré azadi loiyé dé, hondila gorí azadi faiyé dé. Yiánoré hísab goríyum, ar yiánoré ekkán ehsas goríyum. Añáráttu kessú kessú nojuwan ókkolóttun, ziín niki fua, bidiyo mazé dekkí, beggún fua falda manúic, hom umor, hom boiyocór fuain. Tóile taráttu zehénor mazé yián nái de tálla bóli aziya eéng goríyoré hotá hoiyé dé. Naki ar zonor kena Ruáingga koumoré loiyóre uddár gorór yiáno hoi no fari. Tóile onorá zikká goríba goró, zikká buzíba buzó, buzíle yó, no buzíle yó, onorá añár hotágan fúniyoré, onorá ekkána gorí, meérbani gorí, Allaré saité, ar Ruáingga koum mozolum iínoré, jinosaid háiye dé iínoré, onorá saité, onorá zeddúr faro eddúr hélaf goríba dé. Ar onorá ziyán niki mukóttu neelaiyó, yían nohoibá. Ehsas óibo dé. Tóile yár bade zaiyóre onorá hoitó sódde pablik báiyaindé, e Ruáingga koum iín aiyóre añáráre ekkán dhoóñr ekkán mosibot aitó fare, ar mosibot aibó. Ehóno Ruáingga koum fossímmikká hámela der aibólla. Añárar decór mazé Ruáingga hodin aái no faribó, ar Ruáingga koumoré añára nosai. Ruáingga koum zodi foroborti eçé zodi tákedde zodi óile, eçé zodi aiyédde zodi óile, añárar zaga zobin, añárar don sompotti, añárar dec, ítara giya goríbo. Yían onorá thík hoiyó. Onoráttu sóiyi hoiyó fán laiggé. Mogor Ruáingga koumottú endilla insaniyot asé, honó hálotot onorá ettiréc faní dila de, 25 Ogostor mazé ekkán hoor dila de, matárottú gura gura masum ókkolóre nisi fusi loila de, ar bura bura maiyafuain morotfuaindóre onorá kulot loiyóre fúñçottú tulíla de, yiánor insaniyot kiyamot foijjonto Ruáingga koume nobúlibo. Íin óiye de endilla Ruáingga. Ó, yián hoó. Tóu endilla goríyoré, añárar decór mazé aiyóre, endilla gorí dhahaiti, sontaraci, maramari, haçahaçi gorér kiyá? Íin goríbolla ek lombóror mazé onorá ducí. Onorá ítararé hélaf goródde tólla, e kúnir asami ókkolóre, e maçal gorédde asami ókkolóre, sontaraci gorédde asami ókkolóre, onorá hélaf goródde tólla bóli, onorálla bóli, añárar Ruáingga koumor nam diyóre, Ruáingga koumoré yó zulum gorér, Bangladecór nagorik ókkolóre yó zulum gorér. Óine no, onorá fúniyoré, onorár gín onorá juab diba. Kiyá? Añáttu no onoráre ziyán noki nodehór yían dahái dibar hók asé, aññí ziyán nodekír onoráttun yían dahái dibar hók asé. Étolla bóli hoiyúm, onorá ziín niki Ruáingga koum nosaáir en hoiyó, onorár becá-becí búl dárana. Onorá óito fare onorá gunár baki óiba. Kiyólla? Iín bicí zulum háiyoré, jinosáid háiyoré, fura duniyaiye deikké, onoráyo deikkó. Eén goríyoré Ruáingga musolman onorár decómma hámla gorédde. Aibólla, foran basaibólla. Foran basaibólla bóli onorár yían musolman dec de étolla aiyédde. Toóu aziya endilla gorí aiyédde, endilla gorí zulúm hái aiyédde. Yían onorá dekí baade yó Ruáingga koumoré nosór, Ruáingga koumoré, Ruáingga koum táile añárár decór maincé sóori bóri nofaibóu, onorár decór mazé, ziín néki rastar mazé fori táikkil, honó ham horos sára. Íin uddúa Ruáingga koumor usílaye ham horos, betondári gorí farer. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, éndilla beton loiyóre sóori bóri gorí farer. Kiyólla? Ruáingga koumor usílaye. Ruáingga koum éçe giyé oinno oinno decé hélaf gorér, modot gorér. Baade onorá sára íin honó Ruáingga koume sóori goríyoré Ruáingga koume di nofarér. Kiyólla di nofaribóu dé? Onorár decót asé, onoráttu hámaka insániyoto hísafe suafor báki óibolla, ziín néki ízorot óiye, onorá ansar boniyoré taráre kérmot sáti gorór, tarálla ki gorór, tarálla hána ogaira, dhakthor makthor, iín beggún onorá gorór. Onorá kal kiyamotor maçot mazé yó zuab di faribá. Ar onorá suafor báki óiba. Onorá betone beton for, suafe suaf faiba. Onorálla hoyek mikkáttun laf asé. Toóu éndilla zagat onorá keéngorí hoibáilla, Ruáingga koum nosái, Ruáingga koumolla bóli añára sóori bóri nofaiyúm. Allar kosom hái hoóir, Ruáingga koum zedin néki nizor decót mazé fíriyoré zaibógoi, onorá dó áta-áti goríyoré, onorá dó modot, hélaf goríyoré, Arkanoré sádin goríyoré onorár nan. Zodi zedin zaibógoi, édin onorár éçe, onorár decór mazé 100-or mazé 99 zon boiçá ói zaibógoi. Kiyólla? Sóori notákibou dé. Allaye diyé dé, yían azadi diyé tolla. Bicí manúic, bicí fuain elomdar. Duk gorí hái nofaré, duk gorí nofaré. Toóu thiañ foicá notáile bebsa banijjo nosóle. Thiañ foicá tákile kissú kissú bebsa banijjo sóle. Toi éndilla halotot zodi sóori bóri yó notákile, bebsa banijjo zodi gorí nofaille, hondilla gorí solibóu? Solibár rasta nái. Etolla hoóidde, añárár sógororé, añára yó Bangladecór mazé háiyi loiyi, añára yó Bangladecór mazé gúm giyí. Añárár sógororé zehón furan rejistar rifuzittún hodún manúic ziín néki riparticén óiyoré gilgói, zaigói zehón rifuzir kemp zehón homi giyégói, boóut manúic hái nofarí, loi nofarí, sóori bóri nái dé, éndilla dukkót fori gilgói. Ehón abbar 25 Ogostor mazé ekkána gorí uzu óiye. Óine noó, onorá yían báfi sindi saiyó. Tóile yár baade zaiyóre, onorá zeéngorí néki Ruáingga koumoré eharot gorí hoiyó, Allaye íinoré bordac nogoríbou. Kiyólla? Onoráttu Ruáingga koum beggúnoré hoi nofaittá. Ruáingga koume eéngorí onorár fablikóre faitte, ijjot eétaram goríbou dé baade, holla tulí dé hotá nohoibóu dé, éndilla Ruáingga koum mozolum. Ziín néki kemot asé, kemot mazé bosot bari gorér, íin óiye dé éndilla koum. Onorá ziínor loiyóre, ziínolla bóli aziya Ruáingga koum beggúnoré dóri hoiyó, onoráre aññí íin dahái diyum. Onorá uddúa ziín néki elómdar, siyasotdán, ziín néki salák sóttor asó, cíyanai goré deri, cíyanai hoó deri, onorá. Cíyana fuain ziín néki asé, e cíyana fuain íine hélaf gorí, cíyana fuain íne bol diyóre, ziín niki gurúp banai raikkó. Añára honó hálote mó gurúp boni nofaré. Yián añár dec, eén hoiyóre onorá tíai faribá de tálla. Añár decót mó tuáñra iín gorí nofaribá, átiyar dóri nofaribá. Eén hoi faribá de tálla, onoráre hátot loi félaiyé. Kiyá? Thiañ dilé besa zoó de tálla. Thiañ loiyóre besa zoó de tálla. Tóile thiañ loiyóre besa zaiyóre onorá endilla cóntarac gurúp ókkol banaiyóre raikkó aziya 40, 45 bosór foijjonto. Íine zaga bozaga dhahaiti gorér. Íine zaga bozaga maçal kúni endilla gorér. Íinor nam óiye de RSO, Islami Mahaz, Nobi Song Gurúp, Nosurullah gurúp. E gurúp íine hás gorí Bangladecór mazé zonogonor fuainor dua kéti holar mazé zai nofarér, mas háito lami nofarér. Dóriyoré loizai, kidnap gorí, mukti dabi gorér, thiañ dabi gorér, 10 lak, 5 lak, 20 lak, endilla endilla thiañ dabi gorér. Nizor fua uggúa kidnap goillé, tóile kidnap goillé thiañ, hámaka nizor fua zeén gorí fare eén gorí gór besi fare, zaga besi fare, sompotti besi fare, hámaka surai ana forer. Toóu iín cíyana fuainde goijjé diya. Matár mazé bóri giyé goi Ruáingga koum, ziín niki bála asé, íinor gat uddúa beraiyóre bórai diyó. Allar dórattú basi nofaribá báiyain. Bangladec cádin óiye dé thaimor mazé ódode onorár dada dadi, onorár nana nani rifuzi boinnil. Noó bone bóli hoi nofaribá. E Ruáingga koume onorár dada dadire, onorár nana nanire zerfain uddúa diyé, hélaf goijjé dé. Insaniyot asé dé tolla. Rifuzi boinnil. Toi endilla thaim onoráttu no guzori giyé goi. Toi onorár thaim íba añáráre dhaiccé deri. Añáráre dhailé onoráttu ki gorá foribó? Nidanor hotá monot raká foribó. Raçór bát feçor mazé raká foribó. Toi onorá yían norakí Ruáingga koum nosair, ó báiyain. Eén hoódde yíanor mazé Alla naras óibo. Toi onorá zendilla niki rifuzi boinníla, endilla Ruáingga koumó rifuzi boinné dé. Aziya Ruáingga koum rifuzi boinné bóli onorá íñca gorí, eén gorí hotá hoi faredde kiyólla hoó faron né? Onorá yó ódode endilla ekkale rifuzi boni, onorár bafdadaye dec cádin gorí baade duk fai, hoctho faiyóre, onorá ehón elóm fori faror, elómdar boinno, salak sotur boinno, cíyana fuain boinno, ar gunda fuain boinno, óne? Étolla. Kiyá añár decór mazé aññí gundagiri gorí faijjúm? Gorá foribó yó, beggún ek dhoilla óile nofaré. Añár decór mazé aññí cíyana fua óiyum, beggún ek dhoilla óile nofaré. Beggún bála manúic, amir sáb, háfez sáb, moloi sáb, endilla óile yó nofaré. Gunda yó táa foribó, cóntaras yó táa foribó, toi ere dec yían sole dé. Kiyá uzu hoñlor mazé, uzu hoñlor mazé gíu no uçé dé tolla. Kessú kessú hamor mazé bol gorá foré, kessú kessú hamor mazé hol gorá foré, ar kessú hamor mazé córiyot dura foré. Eén goríyoré sola foré dé tolla dec ekkánor mazé, étolla bóli dui tin dhoilla torikar manúic táa foré. Kiyá? Onorá endilla ói faijjó dé tolla bóli, aziya Ruáingga koum bac ói giyé goi, foñsi giyé goi, foñsé dé noó báiyain. Ruáingga koum ekzonor dua fotta nái. Ekzonor dua. Ruáingga koum ziín niki Bangladecór mazé ízorot óiye, ítarattú ebbe hom, ebbe hom. Ek baricá mousum ekkán góttu no niliyóre hái faittó dé endilla Ruáingga koum. Ebbe homot. Ebbe hom uggúa rarí maiyafua. Ebbe homot 50 60 soil góror mazé haijjar mazé dhulor mazé rakí, éngoríyoré háito de é Ruáingga. Aziya ek céijja noó, dui céijja noó, ek baijja noó, dui baijja noó. Beggún ódode endilla soli firi háito de, hái faitto de, endilla Ruáingga koum. Aziya endilla Ruáingga koum, onorár Bangladecór mazé ízorot óiyoré, ek por soil der ek cáttalla, ek macólla nái ek cáttalla hoiló. Éi loiyóre ek mac kábar siri beri. Édun soilín, édun soilor bátin, e Ruáingga koumottú kuráiya háito. Macor mazé aró bolke yáttun aró bicí háito. Aziya fet mafa, gorác mafa, bát ká forer. Hoddá mafiyóre salón há forer. Hoddá mafi salón hoilé onorá nobuzíba falla, torhari. Hoddá mafiyóre torhari há forer. Goniyóre moris diya forer. Goniyóre alu gula diya forer. Mogor Ruáingga koum decót accíl de, e thaimor mazé alu gula yó ene bostáttu dhaliyóre dito, moris ó ene ek bóñça loiyóre dito, soil ó ene hait goríyoré dhaliyóre dito. Oddók háiye, oddók félai diyé. Eén hoi faribá, ó, faiyé de niyamot ín cúkuriya adai nogoré, endilla sáhar goijjé de tálla, tuáñrar uore endilla notija óiye de. Sóiyi yían. Añára niyamotor cúkur nogorí, faiyí de tálla, añára faijjílam de tálla, eén goríyoré solílam. Étolla bóli añárar uore toziya yían óiye de falla, rizikor mazé yían biccác gorí. Onorá ziyánor sual diba, yíanor mazé yían aññí agottú hoói diddi. Onorá sual gorá noforibó. Onorá úde ekkán ehsas goríba de, ziín niki Ruáingga koumoré dóngco, tobáhi, borbadi gorér, onorá beggúne zano. Ziín niki cíyana foin asó, doina onsolor mazé beggúne zano. Hone hone gorér, hone hone nogorér. Tóile manúic ínoré dóri, guruf ínoré dóri, onorá óile baijja baijja mari félo, noóile ain mozin, kanun mozin sáza do. Ar honókkan kosúri sára, hátá husur sára, ARSA bóli bóli hoiyóre, onorá ziín niki Bangladecór ziyólhánat ene golaiyóre raikkó, iínoré onorá hálas gorí do. Iín honó ailot koilot giyé de noó, nizor koumolla óito fare abas tuillé de, óito fare ehór hotá hoiyé de. Iín ziín niki sóiyi manúic asé, iín onorá ziyólhána mazé golai raikkó, ziín niki oboidó manúic asé, sontaras dhaháñt, iínoré baáre rakíyoré edún ottisar zulúm ókkol gorá bái baade, ehón laásor ottór mazé Ruáingga nosódde úde íinolla bóli. Acá gorídde onorá meérbani gorí yián e bídiyo gán fúniyoré, onorá ehsas goríyoré, onorá e hamororé ujutot aibá bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bídiyoré saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar moóntu noiya noiya bídiyo ókkol saibálla onorá añár ceneloré onorár moóntu rakíba bóli acá gorí.